Sì, xe uno che muore, dai. Hai sentito questo cosa ha detto? C'è uno che muore. Ah, no. Sì, uno ha detto, era il telefonino.